Bièrnè último dia 28 di novèmber tabata e deadline di ekstenshon ku desaroyadornan Southwest a haña pa gobièrnu di Aruba pa desaroyá e área di ex Bushiri Hotel. En total nan a risibí sinku ekstenshon di seis luna i den e último intento aki gobièrnu di Aruba a informá tantu Southwest komo Aruba Investment Bank ku nan lo no kontinuá negosiashon ku e desaroyadornan lokal aki mas pa inkumplimentu. Mester ta klaro sí ku e último ekstenshon aki ta riba un garantia ku ta mará na e opshon di Southwest pa bin ku e proyekto di Hard Rock Hotel and Casino. E garantia ta un garantia ku a wòrdu poní pa kumplimentu di e proyekto. Tin un awor aki e disputa ta i esei ta e kaso ku a wòrdu lantá naturalmente pa pidi un ekstenshon alsnog di parti gobièrnu na hues. I e di dos tabata ta pa purba mira si ta breng in verrekening e ora e temporada ku nan tabata tin esaki komo opshon òf si ta pèrdè ful e suma di plaka. No tin un moshon riba mesa na e momentonan aki di parti Parlamento di Aruba ke men si no kontinuá ku e proyekto di Hard Rock e moshon ta papia di lo mester e ora basha edifisio bou e ruinanan i hasi esaki un espasio públiko. Si ta skohe pa un otro kaminda, semper lo mester bai Parlamento i ora den e proseso ku tin den momentonan aki. Otronan a demostrá interes, Gobièrnu di Aruba ta negoshá ku esun ku a gana e destaho públiko ku den e kaso aki a gana e proyekto òf a gana ku e proyekto di Hard Rock Hotel and Casino. Gobièrnu segun minister no tin espasio pa negoshá ku niun otro grupo ku no a gana e destaho públiko. Parlamento tabata hopi kla ariba esaki i den un moshon tambe nan a ponele hopi kla dilanti ku si no yega na un akuerdo ku e desaroyadornan den e kaso aki di un Hard Rock Hotel na Aruba ku e opshon mester bira e ora ku ta clean up e lugar i hasié un sitio públiko. Na momento ku ke desviá for di esaki lo mester bai Parlamento i buska e aprobashonnan òf pensamentu di Parlamento riba esaki. Djamars ultimo Southwest Developers a entamá un kaso kontra gobièrnu di Aruba pa no otorgá nan un ekstenshon mas. Dia 27 òf dia 17 di desèmber próksimo lo tin veredikto den e kaso aki.